kazi kwa banyo. Amuzibamala mutengenda mwezi madera temboza tendele mbaruza. Kabala Okay. Tugende wa magazine. Wana watuli wafu ataimas hai sura. Watu wakutenda. Devi tulisiwa wajara wanange. Mutumi amanya kadubu mukamala. Kisasi kifunega mugongo tambisi. Mugongo mutaru na wala baba. Kina ya wajara kambabuze ekuzo. Bade manyo kujazo ya buleto sanise. Nemukulana wanombera byagalo kamala. Namasasi majagala kukubenga kaga. Kina yo uzimutene mundu ya mukama. Nalembera wo mudachika natano. Esasi tulali mwengi kapona. Na yekilete chondere mundu ya mukama. Na yeno wonyiga eno nokumo kamala. Nande sika ya nafuta kasabuni. Mwembasi ya mono na wezemu kamairo. Zatari kwa wachobo kumisamairo. Isekwa ngayatema kakule banange. Ngasekele mbizi muchafu. Mbona abasiramu tebagala mbizi. Mbwelo nukila wakwesika kapundahi. Ndi yakina kuse. Sekwa nga nasusa. Mbune bakapa sitama mwagalo kamala. Ndikina usanga bakulina yerinya. Mbili bayita chicken tonight. Mbizi nge kutasa ukulia sausage. Ndisewa mukulu mami koko panga. Ndagala kubuze ekibuzo wojita. Kwengo koko limanze sirindira fungwa. Ndisewa mukulu mami koko panga. Mkwalola je kokulu sani yoweru. Basanga na watanga nepa bideta. Nebambala abanyanga twali mupagwa. Ndinebyo osaga sira mosaga. Na mumutikiza abambala zisapule. Bajame molanga abanonyo kamala. Ndiwa manyi goma migogo janga. Ndinebyo osaga chicken tonight. Tikoli kasenya abasoka na kusenya.